Hello. In this lesson, I will teach you how to say where are you from in Croatian. Zdravo. Zovem se Ivan. We've learned this before. Hello, my name is Ivan. Where are you from? Odakle si? Or, formal version, odakle ste, which is also a plural version. Odakle ste? I am from Croatia. I come from Zagreb. Ja sam iz Hrvatske. Dolazim iz Zagreba. Ja sam iz Hrvatske. Dolazim iz Zagreba. Odakle si ti? Odakle ste vi? Where are you from? Odakle si ti? Ja sam iz Hrvatske. I am from Croatia. Mi smo iz Hrvatske. We are from Croatia. Zdravo. Dolazim iz Zagreba. A ti? I come from Zagreb. And you? I come from Split. Ja dolazim iz Splita. That's pretty simple. Let's do it one more time. Odakle si? Iz Zagreba. A ti? Ja sam iz Splita. Mi smo iz Hrvatske. Odakle si? Iz Zagreba. A ti? Ja sam iz Splita. Mi smo iz Hrvatske. Zdravo. Zovem se Ivan. Ja sam iz Zagreba. Iz Hrvatske. Odakle si ti? Zdravo. Zovem se Ivan. Ja sam iz Zagreba. Iz Hrvatske. Odakle si ti? That's all there is for this lesson. Make sure to practice, and you can go ahead and leave a comment saying where are you from in Croatian. And you'll be hearing me soon. Bok!